Mo bann ser konpatriot, bonswar. Se avek gran plezir ek fierte ki mo pe adres zot azordi. Pou nou, Morisien, Morisienn, le 12 mars, li enn zour bien inportan dan listwar nou pei. Azordi, sa fer 52 an ki nou finn gagn nou lindepandans ek 28 an ki nou finn vinn enn repiblik. Li enn moman pou ki nou get parkour ki nou finn akonpli ansam e kot nou pe ale pli divan. Mo bizin dir ki depi 1968, nou pei finn fer boukou progre ek nou bizin fier kouma enn nasion de nou parkour. Azordi, nou site kouma enn lexanp de devlopman ek armoni sosial dan lemond. Nou finn reysi ariv kot nou ete gras a zefor ki nou bann gran dimoun finn fer. Azordi, li osi inportan ki nou get lavenir, dan ki direksion nou pe ale. Novanm dernie, lepep finn donn mwa ek mo lekip enn manda kler e net pou nou diriz nou pei pou le prosenn 5 an. Lelektora morisien, dan so sazes, finn fer leswa dan dernie eleksion pou kontigne lor sime progre ansam avek nou. Mo remersie zot pou konfians ki zot inn fer nou. Gouvernman pou travay avek mem konviksion ki sa bann dernie lane la. Bann mem valer ek mem prinsip ki finn definir nou bann aksion dan dernie manda pou kontigne gid nou bann desizion. Dan nou diskour program, nou finn etabli priyorite gouvernman pou prosenn 5 an pou nou repiblik, ki li a Moris, a Rodrig, Agalega ek Chagos. Nou pou kontigne nou zefor pou konplet nou dekolonizasion e exers nou drwa lor nou teritwar. Nou le ki ena boukou plis progre dan pei e ki sa progre la, li profit a tou sitwayin, san okenn distinksion. Dan nou dernie manda, nou finn amenn saler minimum, negative income tax ek ogmantasion pansion, antrot, ki finn reysi amenn enn soulazman pou boukou Morisienn ek Morisien. Nou ti promet li, ek an desanm lane dernier, nou finn ogmant pansion ki'nn vinn 9000 roupi. Kouma enn gouvernman, nou pou kontigne fer tou seki posib pou amelior lavi nou bann sitwayin dan plizier fason. Mo pou kontigne amenn enn konba san pitie pou kas lerin mafia ladrog e anpes sa pwazon la rant dan nou pei. Me anmemtan, nou bizin ansam kontign zefor pou fer nou lepep, e an partikilie nou bann zenn, res lwin avek sa fleo la. Enn lot fason, se ankouraz tou Morisien fer enn spor ou enn aktivite fizik ki pou gard zot an meyer sante. De lot kote, mo bizin deplor le nonb daksidan e de mor lor nou bann larout, bien souvan akoz enn konportman iresponsab. Mo fer enn lapel a tou dimoun pou ki zot respekte kod de larout, ena kourtwazi o volan ek ena enn konportman responsab. Enn lot laspe inportan, se prezervasion nou lanvironnman. Kouma bann zil de nou repiblik bien vilnerab, nou bizin fer tou pou prezerv nou lanvironnman, nou lagon, nou lamer. Se premie fwa ki nou pe met otan larzan dan prezervasion de nou lanvironnman ek reabilitasion de nou bann laplaz. Nou lanbision, se ki nou leg enn pei pli prop avek enn meyer lanvironnman a bann zenerasion fitir. Kouma zot kone, nou finn koumans sa lane la, malerezman, avek enn viris COVID-19 ki pe afekte lemond antie. Avek bann dispozision ki Minister Lasante finn pran, nou finn reysi ziska prezan anpes sa viris la rant lor nou teritwar. Me, fode pa nou bliye ki nou enn pei ki bien vilnerab e a risk. Nou pou kontigne fer tou zefor ki kapav pou nou protez nou pei ek nou popilasion. Me li osi inportan ki popilasion res vizilan, swiv konsey Minister Lasante ek lezot lotorite e pran tou bann prekosion neseser. Lekonomi mondial pe afekte e nou osi, nou lekonomi pe deza e pou kontigne afekte. Antan ki enn gouvernman responsab, nou pe deza pran bann dispozision pou diminie bann depans. E pou le 12 mars, nou ti'nn fini pran desizion pou selebre dan lasobriete. Me malerezman, avek previzion move letan, nou finn bizin anil tou. E mo sir ki tou dimoun pou konpran lasitiasion e pou ena enn solidarite pou nou kapav ansam travers sa kriz la. Priorite mo gouvernman, se avan tou linite nasional, me osi enn pei an sekirite, enn pep ere e an bonn sante. Kan nou met lame dan lame, ansam nou pli for. Viv Larepiblik de Moris. Mersi pou zot latansion.